Halo Sobat Everpro, sekarang memberi label pada pelanggan jadi praktis banget karena ada Everpro Keyboard. Kamu bisa memberi label ke pelanggan cukup di HP loh. Mau tahu caranya? Yuk simak tutorial berikut ini. Tapi sebelum itu jangan lupa untuk memastikan nomor WhatsApp kamu sudah terdaftar di servis CRM terlebih dulu ya. Kalau sudah, yuk lanjut ke tutorialnya. Pertama, kamu harus mengaktifkan Everpro Keyboard di HP-mu. Caranya, masuk ke aplikasi Everpro, scroll ke bawah, lalu kamu akan menemukan bagian Everpro Keyboard. Klik bagian tersebut dan kamu akan diarahkan ke halaman aktivasi Everpro Keyboard. Klik toggle aktifkan Everpro Keyboard, lalu klik tombol pilih keyboard. Pada opsi yang muncul, pilih Everpro Keyboard. Setelah itu, keyboard kamu sudah berubah jadi Everpro Keyboard deh. Setelah Everpro Keyboard aktif, kamu bisa mulai memberikan label pada pelanggan. Tapi, pastikan dulu kamu sudah melakukan sinkronisasi data pelanggan dari WhatsApp di menu CRM pada Customer Dashboard ya. Jika sudah, yuk mulai memberikan label untuk pelanggan dengan Everpro Keyboard. Klik menu label pada Everpro Keyboard, masukkan nomor WhatsApp pelanggan, kemudian klik cari. Jika data pelanggan tersedia, maka data tersebut akan muncul. Klik tombol tambah label, kemudian cari label yang ingin diberikan pada pelanggan tersebut. Terakhir, klik label yang ingin ditambahkan. Sudah deh, kamu sudah berhasil menambahkan label pada pelanggan. Kamu juga dapat melihat label tersebut di dashboard Everpro. Gimana? Mudah kan sobat? Iya dong, pakai Everpro jadi makin pro.